Sixth Schedule Implementation Committee pen 125th Constitution Amendment puthak panel discussion doji. BJP, Congress, ASDC, APHLC jakka sa tumpenta chitong dun etpo. Sixth Schedule Implementation Committee at tumpen kewangji 13 ni Farmers Growth Center along 125th Constitution Amendment Clause section hai huya puthak panel discussion doji. Pusi APHLC Law Secretary Samson Teron Pirangkia Mai pen pachinipon. Bangso maya long racharia song angbong partially matik ke plak wang ke beng wang ke pavedet chapan a hokpet Constitution 125 a close puthak a hokpet a ik a kelok kachini patini pa major pan racharia song pen ke do anta kachetong dun et chapan chuningri lapen anperta bangso arni hamphang kachari ke do an asongja po songja pi etum anta chetong dun et chapan ta teron sang hupen chuningri Bangsor ni Halloween adim penta wangji. La sila bangso panel discussion along BJP, Congress, ASDC, APHLC, Jakas la pen kaprek hampang song atum ta chitong dun et Japan kido palithailu puta terona sangho pachini pong. Perangke doan tum tami lada ki phat kep nerkep la pen kan surinira incorrectly 10/8/2024 August chiklu Pini yani kang sama poral jasemet itum ke phanang ko kalam theke puthot parisi nilitum trokarni nilitum pherang ke amai dulo la pen haladan nilitum program la pu speaker tum bena sabso apor kai jasun un epen jok nilitum phapon ne delo la se pinia bangke la so puthak nilitum puthot deklar pontupo la silalo non nilitum jasemet panel discussion on Sixth Schedule and Autonomous State and 125th Amendment Bill. Laso puthak sinilitum chethan chimum ponji. Lasi adima bangke lahan lo Farmer Growth Center la State Bank la dak State Bank ben part cholote la litum theklongji hadak sa venue litum pithik lo la pen apor bangke or 5 cap adak de 10 am pen ani kang sam 5 pm man sinilitum hot pon lo nasilada nilitum partiality kabedia je phan plak wika plak wong kabedia je phan political party atum phan anna chopha pon lo inut nut alang tum resource person na hisab tana che toy don je phan sinilitum lo pele pon erlo nonani kang sam sinilitum kerom nam lo kipidam bangke petang pon lo lapen NC Hills pen tame nilitum chopha pon lo di masa songja ko phan hadak mandan tuming not phapam lo lapen high court advocate doji alangli phandame lo pele adlo alangli dana chitong muji la sobo lasi iletum non karbiang long arat atum chini nangji athe non la 125th la bangso constitution kang chap thu boyalong iletum autonomous council cap do north east long la cap atum phanta la bangso a bill jong se ake no a clause amokha article amokha pilut ponder lo protang te iltum han kan hok the tanji lasi laso 125th constitution amendment along copy pima ake me copy pima ake no black and white aki iglapen ake lok ke pang thek pe meje phansi nilitum labang so kreke thom bangke nilitum la panel discussion bangke phapon lo lapen ladak nilitum puthot kipu gantung ba kachuning di gantung mangka lahen lo ladak student organization do karbiang longar do lapen social organization to atum tadu latuma phan tame alang tum phan ladak through media hoi pen pherangke hoi pen tame nilitum alang tum phan tame phapon lo kreke thomani na chetong dum dek jephan athe labangso a discussion mate labangso 125th amendment bill long mangka lahen lo ilitum ratcharia song bangge pinido pina pawe lapen nang chilar bomji lake komat se kemia bang phuma la se chari pon bomja posi nona bang kel tum ka chini na bang la lo lake khelam bina ka posi lake komania party ban ke rore de ji polama belo aron bina ka pot lo ke itip jong si ake no allo ki pe pas do pulotang te lake mu ki bang jilanga obe panda lake isi here meme mate ki vira na thu si tum hanang japon rompo la sila bangso amendment bila putha ka bangke chini pe mesi keheno a clause a section a paragraph ana bangke rectify nanji ba ilitum halada pe chok thunangji kali pulotang te itum pe jokon long le deni
lahan lo nilitum dak pen nilitum 6 schedule implementation committee pen perang ke tuman di phapon ke jasme la sorni nalitum so discussion long ko pia topics pen jasme long to ponji la pen kumama song pan particular generation kumama sino ke padutang ma sulang thani hok lo la 125th constitution amendment apu thak bangkalahan lo la ke all india lo kai men ke sedami iltum ke state long le delang ma de la se district council andar si tum ke to kolong si Ladakh iltum district council ar lo ko pipi mala 6 schedule ben senang ke cari bom la pot haladak iltum afana kahe no hormu do ko posi halahai ki pachok ji abang iltum claim pon angko la so putak si la 125 balong si do yadlo lama ke Ladakh 6 schedule jong si emen lo plong temo autonomous state ke hang ya phanda iltum aja kong kavidya rason mande ji nasi lahai putak si la 125 balong si do yadlo abi nong ada mangke 6 schedule ta Ladakh si lut pon lo 125 balong si lut pon lo for example seat ki pa bat ka do ka viana dak si do yadlo lalu lapen non racharia song aphan ilitum kota lupen ki pale tang lahan lo ASDC phanda ilitum pili pon lo lapen Kongres atum phanda pili pon lo lapen CPML atum phanda pili pon lo lapen non ki PDC lage BJP tum phanda ilitum pili pon lo la si partiality ave denang ji pu puthak sin ilitum racharia song tum phan anda pili pon lo chukha pon lo lapen ilitum APHLC phanda phapon lo ake hai sarjai ka thar phanta me lo pili phon lo lang le phanta me lalo lapen ang tan pe na bangkela hello non amat NC Hills pen doji inut doji songjap lapen XMLA tum tanang chitong dumji kusi puthot beta nang pithu XMLA oh lapen jakas tum phanta pili phon lo alang tum phanta lo pili phon lo asila sorni bang ini tum aki ga kilo kalamang chini pe minang ji kusilang tu mata pele pon lo lapen e oge pran mesen bulotang te nache tong nungji kusi alang li penta belang ke taklang pot Ladakh isi nilitum lo ke lahin Nepali lapon ne delo sedami through social media pen si pothot la hamphang song lapen lo chardia song tum doan sedami lapen rat karbiang longara doan phantame nilitum through pherang ke pen sinilitum kachuning report ngache tong dun vek je phansi pachini pon